Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Janhi thilsoh ho chu ihetsoh keiu ahin. Tuni a jong hi Phaileng mol lang jong hi nasatah a kikaptona aumin, mun ni langa kikaptona aumin. Hiche kikaptona a hi Meitei hon masanga gamdanga kona ahin polut ho gari ho mangcha a chu attack ahin bol pan uvin. Hichea attack ahin bolnauva hi a bullet proof ho jong akikapsetpeh e ti ho chan geiya hi, tuchan geiya hi report akimun. Ahinla janhi kikaptona Tengnoupal District, Chandel District langa kikaptona ho chu ihet diu ahin. Hiche lang ho hi ahile chun WhatsApp ma kei sanga jong nanghon jong nana mu masat maithei u ahin, athil umdan ho jouse hi ihesoh keiuvin. Mi tampi akitongkha in, athi vang chu akiseidoh poi ti ahin, vangphat tah in, vangphatpi in tiute, Pathen in ipanpi jal uvin, Kuki chate Pathen in aumpi jal in koima akitongkha aboi aumpoi ti ahin. Meitei hon mobile khat amandoh uvin, hiche mobile chu eiho langa nam volunteer hon alheisuh alheitounauva nakhehsah kha u ahin. Hiche jong chu kichat man ahiloule boi jeh a, ahiloule kitohkhah jeh a adalhah u jong hilou ahi. Asakhao a akoina a, akumsuh akumtounauva hi akhehlhah lam ana hetlou jeh a Meitei hon ana mu meimei u ahi ti chu tunia kanam mite hon iga hetthem nadiuva isei u ahin, mobile ho akimu ahile, athi hinte ti chan geiya jong hi igel jiuvin, ajeh chu phat masa a ehsan ho tampi ana thi lai uva jong chu amaho mobile ho jong hi a inkoten ahin call uva akihouna ho jong hi ana viral ahin, eiho lang volunteer hon ana lah uva, ana pick up uva, athi poi, aum nai tia ana lhamonna ho jong chu imu ahin. Hiche tobanga chu ina gel maithei u ahin, ahinla hiche tobang chu ahipoi ti ahin. Tunia hi eiho imasang diu ho jong hi neokhat khol angaiyin, hiche ho hi imasang ding vetoh louva na itoh tengle hin boina sangtah imasanga ipi hung lhung ding ham ti hi het ngai ahin, hiche ihet louva ahile chun eiho kah a jong boina sangtah ahi ding, imelma hon jong Kuki chate chondan khandan hoilou jeh a hiche tobang hi atoh u ahi tia jong hi houlimna hoa jong anei thei u ahin, hijeh a chu eihon jong imasang diu vekomin, ahilouva ahile imasang ding, ikhonung ding, khankho ding gelna a hi na itoh u angai ti ho jong hi neokhat hin sei u hitin. Amasapen in janhi a kitohkhahna ho, janhi thilsoh ho chu neocha gasei leu hen. Hichea hi ehsan lang ho jong, akiman ho jong um ahin. Aban le hiche thilsoh ho hi politics jeh ahi. Politics jeh a hiche tobang thilsoh ho hi um ahin. Chule tunaicha a jong chu Arambai Tenggol hon ta chu training ana chai pan u ahin. Hiche training chai ho hin aphat chenga hi Kuki chate tha chimit ding, ahiloule attack ding ti hi tohgon anei uva. Alamkai ho hi aphut jing u ahin, ajeh chu hichea Arambai Tenggol a gajao ho hi milham maimai hilou ahi. Milham maimai ti chu, hita mo um maimai ho ahipouvin. Kuki chate that chimit ding mongmong a kigong ahilouva ahile Kukite melma mongmong a gel ho bou hi Arambai Tenggol a hi galut uva training abol u ahin. Tua hi Manipur gamsunga thal 5000 lang kiladoh ho choiya hi amaho hin amun amun a kihom uva, eihon aphat chenga iseiuvin, thal mun khat na agin tengle mun khat lang jong ibol diu ahi tia, mun khat lang jong suhpoh teitei angai tia hi ina sei u ahin, ahinle eiho hi kithungai lou te ihiuvin, amaho vang akithungai kit uvin. Tua hi mun thum a akihom uve ti ahin. Mun khat hi Churachandpur lang, Kangpokpi lang, aban le Tengnoupal lang. Hiche thum ho a hi attack dinga hi kigongsa a um u ahin, hiche ho hin tua hi mun khat ahin bol u ahitan, mun khat na hi training abolna ban uva hi practical a training ahin bol u ahin, hichea hi kitohkhahna anei u ahin, alep uva hichea kitongkha ho hi milham ahi bouve ati vang uva chu hiche laiya training bol ho chu ahiuvin, tua jong hi Phaileng mol lang ho jong nasatah a attack bol dinga hi Phaileng mol area langa pang ho hin pan ala jing uvin, hitia chu commando ho toh kithokhom a, UNLF ho toh kithokhom a pan ahin lauve ti ho jong hi mu ahin, hiche jong hi ichan gei hung hi ding ham ti vang hi het ahipon, ahinla Pathen songte, Pathen hinghote ihiuvin, kineplelna ding ahilou vaile kichatna ding imacha umlou ahi ti hi iga het theina diuva ihin sei u ahin, a point nina a iga ve leu hen, aboina mun hi kidel cheh thei le pha ding ahi ti ahin, hiche kasei lona pen chu ipi jeh ham tile tu chunga Meitei ho hi ihet soh kei u ahin, aboina lang jouse a hi amaho pangkhom u ahin, hung loi uvin, hung loi uvin, hiche lai hi ahi ti tai ti vaile kidel sausau jeng u, gari lhunna chanchan a chu lhailut jeng u ahin, hiche tobanga hi eihon jong pan ilah theina diuvin ilampiu ho suhoi u hite tia ana kisei in, tua hi phabep pi hoitah a amaho lang banga pakarot hoitah a kisung hih jongle mun khat le mun khat, kho khat le kho khat kijot tona ding ho hi ichan ham khat ikisem tup u ahitan, hijeh a chu ahithei ahile amun amun a hi itiham khat na hiche lai mun aboi ahile mi hijat hi agangthei pen a sol ding ahi ti hi, mi 20 ham ahilou vaile mi 30 ham, gari li ham nga ham ti hi hoitah a amun amun a, Lamka lang hihen, ahiloule Kanggui lang hihen, Saikul lang hihen, Tengnoupal lang hijongle hitia hi kilhengdoh henlang, amaho se hi hoitah a special training kibolpeh henlang, aboina lang langa hi kisol henlang, hitia chu kijot to jet jet jeng theina ahilou vaile aboi ahile panpi theina, solpeh thei dinga kigotsa, kigongtohsa, kikoi thei le vang chu eiho dinga hi imasang hinkhoa hi damna thei ahiloule khat le khat kithotohna thei khat hung hi ding ahin, tua hi eiho hi gal ahung umlou tengle eiho le eiho kikah a boina aum jin, hiche ho hi ipi jeh ham iti ahile khat le khat kisonga ahilou vaile kei bou kahi ti ho lunggel inei jeh uva hiche tobang thilsoh ho hi um ahin, ahinla gal tahtah ahin toh tengule koima ahingdoh dinga kigel kit talouva, hitia chu alung aneo aneo a kium kit jeng ji ahin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho ilunggel u hi khel u hitin, galmi inei pet u ahin, gal inei pet u ahin, hijeh a chu ilunggel phalou ho hi paidoh u hitin, neokhat pankhom theina ding, kitohna ding jong hi iha sei laisea ikitoh mo jiuvin, hijeh a chu ahithei ahile eima le eima kisonna ahiloule kei kachungnung pen e, kei kahat pen e, kei asang pen hinge ti hi dalhau ding, kineosahna hin hinkho mang leu hen, eiho le eiho kikah a kitohna achamlou hela hung um jeng ding ahi ti ahin, tua hi kei hi akhenkhat nin gel leu chun nagel khel maithei u ahi, ahinla eiho gamtup del pen ahilou vaile separate administration idel pen u hi kimu kha khante ti hi kakichat ahi. Ajeh chu ikitoh naipouvin, ikisemtup thei naipouvin, hijeh a chu ikisemtup masang uva separate administration ihin mu kha diu hi kichat um kasa ahi. Eiho le eiho kikah a thil hung lhung ding ho hi ijakai kimu soh kei ahi. Hijeh a chu hiche ho akisemtup masanga vang hi kimu da le ti joh hi ilungdei hi ahi. Akhenkhat chun separate administration hi kimu vahvah le kiti ahin, ahinla tu le tu a kimu henlang le eiho le eiho sungkah a boina aum ding hi kimamu ahi jeh a chu kikicha ahin, ahinla Pathen in ihin mapui intin, i Pathen hounau hoitah in adihtah a mang u hitin, aban le khat le khat kitoh tah a hinkho hin mang leu hen separate administration chu ada acham louva eiho a hisa ahi. Tua jong hi Meitei hon i gamsung u kalkhat ahin chotlut diu jongle, vel 70 beh kigel u ahi, kikhol u ahi ti hi ihet diu ahin. Aban le neokhat hiche thilsoh chungchanga hi jildoh thei gah tiu ti. Jildoh thei melma a kona ti ahin. I melma hoa kona jildoh thei ahilouleh thilpha khat gah vetdoh thei khat chu ahileh, tu chunga vohpi chu imu diu ahi. Ama hi boina jouse a lhei ahi. Ama hi Arambai Tenggol a dinga alen pen khat ahin, min jong aja pen loi khat ahin. Anop ahileh, eiho banga, eiho lamkai ho banga ti taute, nomtah a ina touva, nang hiche laiya gache un, hiche lai chu hitin bol uvo tia vaihom thei ahi. Ahinlah hiche chu ahipoi ama thilbol hi. Thil aboina jouse ahilouleh kikaptona umna jouse ahi. Achapang ho suphul ding le achapang ho gasulip ding ahi. Gakon ji a, agalkap ma jong hi ama gapang ji ahi. Hijeh a hi i melma ho hi ichan ham khat a thisan u hi hung phuldoh ji a, hitia chu pan alah thei u ahin. Amaho lamkai ho hi, eiho lamkai tobang hihen lang hileh, koimachan i gamsung u step khat jeng jong hi ahin lholut ngam lou diu ahi. Ahinlah alamkai hon lam ahin kai uva, lamkai dihtah anei khah jeh uva hi, ichan ham khat a Kuki chate kho attack ding hihen, Kuki chate tha ding hijongle, hitia chu anungjui hon jong lungngam tah a pan theinau hi a leader pau dih jeh ahi, vohpi alunggel ahilouleh anatoh dan hi adih jeh ahi, anoiya ho jong hat uva tua hi amahon jong Manipur sunga government lahdoh a, keihon vaihom uvinge ti ahi, pan alah jeh uva, amaho le amaho kikah jong boi u ahin, ahinlah support jong hi gah kive hen lang hileh, government natong ho sanga, commando ahilouleh police ho sang sanga jong hi, tuletua Meitei ehsan hon ajabol u le, akichat u chu Arambai Tenggol ho ahi, ti hi ahin, ajeh chu amaho hin amipi lunggel banga hi na atoh u ahin, a leader pau jong kitup ahin, ahinlah eiho lang lamkai ho hi gah ve leu hen. Tuni chan geiya, hiche lai muna kikaptona aumin, ama lamkai pan hichea hi na ahin tongin, ahilouleh aman lamkai abolin, hiche tobanga hi tohgon akinei ti hi umkhalou ahi. Khatvei a Saikul langa sottah a kikapto chunga vang chu lamkai khat agajao e. Aman alamkai a chu chapang ho thanop dan chu igah vetna hi, thal akichoi uva, hung uvo, del ute tia lhai jeng ho bang chu. Hiche chu ahin lamkai mopohna alet dan ahilouleh apoimo dan khat chu ahin. Lamkai khat chun hoitah a, alam dihtah a, vai ahin hop ma, panmun hoitah a ahin lah ahile, anoiya ho chu ready sa ahilou vaile, noiya ho jong chu ama sangsanga jong hangjo ahi ti hi neokhat igah jildoh thei diuva, tunia vohpi a kona, i melma hova kona, eihon jong itobang tohgon inei uva, i leader hon jong itobanga kisemthahna inei thei diu ham ti igah sei thei u ahin, aban kitna hi gah ve leu hen, imasang diu hinkho ti ahin, imasang diu hinkho hi ivetna hile, ipi bola separate administration mu ding nakichat ham tia jong hi mi tampin question nin bol kit mai thei u ahin, ahinlah hiche vai kan sei ding ahi. Point khatna hi gah ve leu chun, tua lamkai khat noiya umlou akhoh dan tia Unified Command jong hi vel ijat ham khat kisei ahitan, ahinlah tuni chan geiya hi ikisemdoh thei naipouvin, ahinlah ithil tup u le ithil doi u, ithil thum u chu separate administration ahi. Separate administration kiti chu administration kiti a, ahinlah tuchan geiya administration kinei thei nailou. Eiho le eiho sunga kivaihopna khat kinei thei nailou chu, iti separate administration tia ipenpen jing ham, iti adih thei poi kati ahi. Eiho sunga kivaihopna lang government ti teng le akhenkhat angaithem lou i um jiuvin. I nam sung uva, Kuki nam sunga hi vaihom khat um hen lang, khat in hoitah a vai hin hom hen lang, hiche chu kijui hen lang, hiche pa Kuki chate i lamkai dan hi adih in, hijeh a chu government in, central government in, government keiho le keiho kivaipohna ding, keiho le keiho kilamkai theina ding thu neipe uvin tia kithum hen lang ahile vang chu dih kasai. Ahinla tu le tu a hi i dinmun hi i vetna ahile, eiho le eiho kikipo theilou, eiho le eiho jong kikihoutoh theilou, eiho le eiho kikilamkai theilouva, separate administration, administration iti ti jing u hi dih kasapon ahi. Separate itiu hi la imu ahitan, tu le tu a i san ho toh kikhendanna hoitah a um ahitan, border jong inei tauvin, hita chu boundary ho jong inei tauvin, front line itiu ho boundary ahitan, hiche i gamgiu ahitan. Ahinla administration itiuvin, administration la eiho le eiho kikivaihom theilouva chu, tu a hi central government in hinge Kuki chate nangho le nangho kivaihom tauvin tile, tu a hi koi in vai ihop diu ham, koi chu alen pen ihi diu ham, koi chu i lamkai u hi ding ham, koi chun i nam sunga vai ihop ding ham ti hi um nailou hila, ipi bola separate administration ithum ham ti jong hi eiho le eiho i ki question u angai tai ti ahi. Anina a hi ahile, Zalen gam ihin mu tauve. Hinge, state government in, central government in state a kona ahin chom khen uva, eiho state khat ahin pe tauvin, eihon gam tum imu tauve tiu ti. Ahile, Zalen gam ihin mu teng ule, i kivaipoh ding dan u hi gave timun ka nam mite ho. Thalchoi ngen ihi tauve tu a hi. Ahile tu a hi thalchoi ho hi koi khut noiya i um u ham? Gal inei jeh uva bou chu tu a hi thal hi eiho langa hung kinga lou ahi. Ahinla Zalen gam ihin mu tauve. Ihin mu teng ule thal hin eiho lang ahin ngat kha ding hi. Hiche chu ahi ka kichai katina pen chu. Tu le tu a separate administration imu diu ka kichai katina pen chu hiche hi ahi. Alamkai umlou, thal kichoi soh kei ta. Ahile hichea chu khat lunggel banga na ihin toh got uva ahile, khat hung nom lou ding, khat hung nom lou ding, khat anop mai le khat hung nom lou ding. Hiche teng le chun thal hi eiho lang ahin ngat teitei ding ta. Hiche chu ahin, hijeh a chu ahithei ahile unified command khat um u hitin, thalchoi ho hoitah a control thei khat hi i um lou uva ahile, Zalen gam ihin mu uva, kivaipohna khat ihin nei teng ule, hiche thal ho jouse hi i nungchop jou diu hinam? I nungchop jou lou uva ahile, hichea hi group ijat hung lengdoh ding ham? Ahilouleh amaho thingnoi hung hi ding ham, Kuki government hung hi ding ham? Hiche jong hi boi ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, ka nam mite ho i masang hinkho ding jong hi vet angai e, katina pen chu hiche chu ahi. I masang hinkho ding vetna a hi natoh ding ahi. Hiche hi natong leng, hichea hi panla leng, hiche hi ka nampi damtheina hintin, ka nampi a dinga kivenbit theina khat hinte ti jong hi i het nom ngai ahi. Tua jong hi 1993 lai i geldoh mai thei u ahi. I gal bol dan ho hi gave leu chun nam khat le nam khat chunga gal i nei u ahin. Hiche laiya kho i hin dalhah ho chu tuni chan geiya kinunglo kit theilou ahitai. Naga hon alo ahitai. Ponsansil hon i gam u atoupha uva, gam ijat ham khat hi i nunglah lou u um ahitai. Hiche tobanga chu tu chunga jong hi i gal bol u hi itiham khat na i nunglo lou uva, i chenna mun sa ho hi i nunglo jou lou uva ahile chun, phat khat teng le, ka den hiche lang kho keiho kholui ahi, i ti kalval uva chu sei ding hung umlou ding ahi. Tua hi phat kilem pen ahin, agei sang naipon ka nam mite ho ahithei ahile, command hoitah in nei u hitin, hoitah a kivaipohna hin nei leu hen. Hichea volunteer jong hung kitam intin, i kho ho jong nomtah a i hin nunglo diu ahi. Chule haosa system jong hi agangthei pen a seidoh ding ahi. Tua jong hi gam boilouna gam a haosa ho hin i sei mai thei u ahi. Hiche kei gam ahi, koima natoh khah lou diu ahi, song nakilah thei lou diu, thing nakilah thei lou diu, i ti nalai u ahi. Thuso jong hung kija jep jep ahitai. Hiche ho jong hi gal hung boi kit hen lang hile, koima chan hiche lai gam nahuh thei lou diu ahi tia nasei ngam diu hinam? Nangho bouvin, haosa ho bouvin kho naventup thei diu hinam? Hijeh a chu ahithei ahile, anom nom in kilah phat ahi, anom nom in neh phat ahi, ahinla i gam i nam setna ding vang bol dau ti ti joh langa hi thu phong ji leu hen pha ahin, koi kho hijongle hiche lai muna nachenlut louva, ahilou vai le nahung chenlut na le naneh thei, nachenlut louva le naneh thei lou, nahung chenlut na le hiche houbung nahi teitei ding ti ho hi, hiche ho seiphat ahi tapoi, kanam mite ho ahithei ahile, ilunggel u khel u hitin, koi tobang hiche lai muna hin hung chenglut nom hon gam nakichoh thei u, nakichohna mun u chu nanga ahitai ti phat ahi. Hita chu vai ihop louva, ahile haosa system thakhat na subei leu hen haosa ho jong nagenthei behseh diu ahi. Hijeh a chu ahi ti sanga chu ichenna mun, ichenna mun chu acheng hon jong angailut theina dinga hi kichohsah utin, amaho thuneisah leu hen, amaho a ahi tengle, aveng dinga chu nangin naven ding ahi ti ngai talou ding ahi. Ama a chu ei le ei in ihung kiven soh kei teng ule igam u chu hung bit thei bep ding ahi ti jong hi akiseidoh nomin, tuletua Unified Command inei theilouna jeh pen u jong hi ipi jeh ham iti ahile, eima tohmunna, eima tohmunna bouva hi kitahtah a na itoh lou jeh u ahi. Nangma natohna khat na kitahtah a natong lou, natoh ding dol kitoh lou hela, mi natohna khat na nakhut nagalhun lhun jeng jeh a hi command um theilou ahi. Tunia jong hi hoitah a veuvin, ilamkai diuva itun houvin jong hoitah a atoh ding ahet lou, ilamkai diuva ilhendoh houvin jong ilhen khel jeh uva atoh ding bang tong theilou, anampi kong tol ding bang tol theilou ahin, hijeh a chu ahithei ahile vote kheu ti. Tua jong MP election um ding ahi. MP election chu dalhau hitin, eiho sunga hi Unified Command avaihom ding khat na hi vote kheu hitin, inampi sung kong tol thei ding khat hi lheng u hite. Hichea chu koi phung hihen, koi chang hijongle, mipin alhendoh chun vaihom hen. Hichea chu hung kitohna hung um intin, inam sung hung dam thei ding, itoh ding bang cheh uva, itohna cheh uva hi kitahtah a na hin tong leu hen, hiche tengle chun koi len pen ding ham ti hung kihe ding ahi. Ahinla tua hi itoh ding bang kitoh talou, mi tohna bou kidem a, hita chu, vai ihin hop jeh uva hi Unified Command ikitundoh theilou ahi, kanam mite ho. Ching u hitin, pil u hitin, Pathen houte ihiuvin, Bible sim u hitin, Bible toh kitoh a natong u hitin, vaihom u hitin, mi natohna seise lou helin, itohna mun cheh uva kitahtah a keima mopohna ipi ham ti hi kihet soh kei leu hen, inam sung uva Unified Command hol hol angaipoi, achamlou hela hung pot jeng ding ahi ti jong hi aga kiseidoh nomin. Hiche chan chu tuni Kuki Channel a Kukite masang ding hinkho neokhat ihin seinau ahilou vaile, na itoh tengule imasang hinkho ding gel angaiyin, hiche bol leng khonunga dinga ipi aphatchomna aum dem ti hi ngaito a natoh phat ahitai ti hi neokhat update ihin bol thei ho ahin, tua jong hi Phaileng mol lang jong nasatah a kikaptona aum jinge ti ahin, pumpi ho jong nasatah in kikap in, aging lahlah jinge ti ahin, hiche ho jong hi update ihin mu uva ahile, hita chu abancha update ihin bol kit diu ahi. Kanam mite ho hethem u hitin, tunia kisei ma banga hi imasang ding hinkho ngaitona a hi galmo jam louvin, igamsung ho hi i atile kavengbit thei dem tia, galjam hon jong eima eima gamsunga kile ding go hitin, chule aumna muna vaihom hon jong ahithei ahile ahung galjam ho hi nungsolna ding tohgon nei leu hen, hichea hi igamsung u hung vengbit ding, hung kivengbit thei ding ahi. Khuti louva aning khat seh a ikining noh uva, hita chu ikinot khom soh kei uva ahile hiche lai bou chu eiho gam hung hi kha ding ahi ti hi kaseidoh nomin, ngaisetnan vang ngaipou hitin, ahithei ahile hiche kisei ho hi ngaisoh kei leu hen ti hi kanam mite ho kahin tepna ahiuve. Tuni Kuki Channel vejouse nasung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.